So mawr I bawb. Rhaid yn gyflwyno net I chi sy'n mynd I arwen. Hwgani, ydych gwarin o dau, hwgani. Wel, dwi wedi bod yn ffodus iawn, dwi'n cael sesiynau yn mynd I Anturwen Mawr ac mae'r prynhawn ydan ni yna yn cael mwynhad mawr yn nhw a fi a maen nhw'n yn bobl sbesial iawn I fi. Mae'r perfformiad wedi bod yn anhygoel heddiw, llawn bywyd, llawn egni a dyn ni'n falch iawn dechrau perthynas hefo criw Anturwen Fawr a gobeithio bod hyn yn ddechreuad ar lot o brosiectau gwahanol. Oedd hynna yn wirioneddol wych. Yr ymdrech a'r mwynhad a phawb yn cefnogi gilydd. Swn i'n gallu cael cyngerdd fel bob dydd o'r flwyddyn. Diolch yn fawr I Anturwen Fawr.